E se qualcosa dei gioielli d'oro e d'argento che regalavano ai santi, perché la gente li regalava? E po impromittenza, dd'apu regalau deu a Santa Rita u coru. U coru. E ita ddi ita regallànt? U coru, u coru de de prata naraiaus, là. E ddu poniant aici me a che sa santa, apicau. Issa ndi portàt meda, Santa Rita, sa sa Madonna dd'apu regalau deu, a sa sa Gloriosa. E. Paramentus arregalànt a cresia, dd'apu donau deu apu arregalau cositeddas meda da candu candu ddu podia fai. E calincuna cosa ca si ca ca tenis sempri po po dda proteggi? Ah deu proteggi no ti dd'apu nau, deu portu custu de no non est po mi proteggi, seu scrita me inguni e e portu custu scropollariu, no est, m'at a proteggi puru sa Madonna. E candu si dd'ant donau? E de candu seu scrita inguni. Ddu tenis sempri. E ddu portu sempri me asuba. E tenit atra cosa puru. Poita fut a ddu ponni asuba, custa est Nossignora su Cramu de Casteddu, no. Fiaus andadas a inguni, deu puru seu andada e sa seu nau, si at nau ci vi do lo scropolario, mettetelo sopra, si nau cussu para, che questo vi proteggerà per sempre. E deu ddu portu sempri. De sa dì. Eh, sempri ddu portu. E candu fiat? Eh, de diora, de diora, eh, ca de prus de cincant'annus. E ddu portu sempri.